Artis Indonesia berhasil menunjukkan bakat dalam seni peran maupun musik untuk menghibur para pemirsa. Mereka meniti karir di dunia hiburan dengan latar belakang yang berbeda-beda, termasuk asal daerah. Industri hiburan tanah air kerap diisi oleh artis yang berasal dari pelosok negeri. Tak hanya warga lokal, artis blasteran juga berhasil menghibur para penonton di tanah air. Tak banyak yang tahu kalau ketujuh artis di bawah ini memiliki darah keturunan negara di Asia. Siapa saja? Simak ulasannya berikut. Amanda Manopo. Amanda Manopo mulai dikenal publik lewat sinetron fenomenal Mermaid in Love. Dalam sinetron tersebut, mantan kekasih Chris Lauren ini dipasangkan dengan Angga Yunanda yang membuat penggemar terbawa perasaan sampai dunia nyata. Tak banyak yang tahu kalau Amanda memiliki darah kelahiran Filipina dari sang ayah. Ranti Maria. Siapa yang tidak kenal dengan Ranti Maria? Artis cantik ini mulai meniti karir di dunia hiburan lewat sinetron Heart Series sebagai Luna. Paras cantiknya menjadi salah satu alasan mengapa penggemar mengidolakan sosok cewek berdarah Korea ini. Yuki Kato. Bukan rahasia umum lagi kalau artis muda cantik Yuki Kato memiliki darah kelahiran Jepang. Dari paras dan namanya saja pun memperlihatkan kalau Yuki punya keturunan negeri Sakura. Sama dengan Ranti, nama Yuki Kato semakin melambung setelah memerankan karakter Rahel dalam sinetron Heart Series. Raline Shah. Artis cantik Raline Shah kerap dijadikan role model oleh para penggemar karena penampilannya selalu memukau. Apalagi busana yang dikenakan Raline kerap mencuri perhatian publik karena pesonanya yang cantik. Tak banyak yang tahu kalau Raline memiliki darah blasteran Singapura, Malaysia dan Indonesia dari sang ibu. Michelle Ziyudit. Wajah imut Michelle Ziyudit kerap warawiri di layar kaca maupun layar lebar. Tak tanggung-tanggung, berkat kepiawaiannya dalam berakting, Michelle sering mendapat pemeran utama dalam film maupun sinetron. Ternyata Michelle memiliki darah kelahiran Jepang. Sanis Margaret. Artis pendatang baru bernama Sanis Margaret mulai meniti karir di dunia industri hiburan tanah air dengan menjadi bintang film televisi atau FTV. Penampilan memukaunya berhasil mencuri perhatian publik. Bukan asli Indonesia, ternyata Sanis memiliki keturunan Thailand. Yoriko Angelin. Pemeran Wati dalam film Dilan 1990 berhasil membuat kaum Adam terpesona. Bagaimana tidak, wajah cantik dan penampilan memukaunya menjadi alasan mengapa para penggemar mengidolakan sosok cewek blasteran Jepang ini. Berkat film Dilan 1990, Yoriko mendapat proyek sebagai pemeran utama dalam film After Meet You dan Di Bawah Umur.